Pining ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje Taralangso along kepadopon pini kejutsi arni lo. Pini arni Nothengpi ahemtun kangpuponji arni. Labangso Nothengpi ahemtun kapangpuponji lake Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma arideng pen. Non alangli vangve aphrang rat atum angdi angdon pen alangliphansi chonghong-ipon promlo, lapen labangso kachonghongpon apor isek ajahak atum ke mohor chenep ringtilo, lapen ajahak atum ason ason alam chingki chethan pen apor padam-ik ringtilo. Lasi ilitum pining ingdeng 48 labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje kachinghon apharman ilitum jutang jubat kapangchoponji apharman labangso video lang-ik pen nanglitum neli YouTube channel subscribe ingtha lapen like un-an pi-ik ringti tha. Athe panso pachethang-ik nang ilitum, hala rot kevang ke Doctor Himanta Sarma alangli vang-ik bomlo, rot pen kesun-iklo, non malomso pen lote labangso Nothengpi ahemtun along an nangle-ikpo. Lasi ilitum kadokave ta chonghong-ik dinglo na. Langmepik chenam nanglitum ta langtha, lahenlo Nothengpi ahemtun. Ko-anlo ne kelang. Ili Karbi akhei pen anpar bang kaprek akhei atum ta pini labangso Nothengpi ahemtun kangpu pon arni along nangkecherap chetodun, alir ason nangkepidun ilitum chetheklong. Ladak pensi ilitum chechini, ilitum so Karbi ajutang jubat, ilam iki ko-anlo ne kang kechan pirthe adang along kangdangdun. Lapuson ilitum aphan arni keme nangkele, lake ilitum chikimo-ik nangji pen chinghonvek nangji momo ta. Labangke, labangso aklam lake Nothengpi ahemtun lele aphrang, ladak ta langmepik, kedo kethak kejui aphan akele ning ingsam jet chenam. Lasi ladak pini nangchetongdun korte ingjir, kebi kethe aklim angphar, sarpi sarpo atum mohor chenep-ik ringti. Non malomso pen lote pini labangso Nothengpi ahemtun ingpupon-ikpo. Lasi nanglitum kadokave ta kecheng pen kejut an labangso video kelang ington tepin ra pejut-ik thor tha. Lapen khei jutang jubat kachinghon apharman labangso video kelang korte ingjir atum do-an ta like lapen comment nanglitum neli pidun-ik ringti tha. Athe lake ilitum kachinghon nangjivek, khei jan cherap nangjivek. Gari pen non abangke Assam Chief Minister kevan-iklo. Alangli kevang-ik akotsi atoi netum ta nangjingdun toitailo. Lapen kadokave rat atum ta mama mama pu kehang ase angtong arjulongsi neli ta mama labangso pini Nothengpi ahemtun kangpupon akot nangli nelitum kedukdet Karbi akhei aphan ta sakuri neli pivek tha, ne langvek tha. Lapen Hemprek kangthim akemang nelitum aphan ne pivek tha pu hangdunsi la pini avideo abang neli lapu-an endun pen kadokave do-an aphan tame dome thakme lapen khei kachinghon jutang jubat kachinghon thek akardom nangli pajir-iklo, lapu-ansi neli pini video ingtonkoklo.